uRhulumente waseMntla uthi ufumene isicelo kwibhunga likamasipala waseDitsobotla lokuba nebambela likamanejala walo masipala. Kodwa nangona kunjalo kubonakala ngathi kukho ukruthakruthwana kweli bhunga lalo masipala. Abanye baseka obesakuba ngumanejala walo masipala nophelelwe sisivumelwano sengqesho sakhe kutshanje, ngelixa abanye beseka lowo uthunyelwe ngurhulumente wephondo. Olu kruthakruthano sesinye sesizathu esibekwayo sokungahlawulwa kwemivuzo yabasebenzi kwinyanga kaAugust. Last month, August, workers never received their salaries of August. Now we are in September 12, so not yet any salary. So that's basically how the situation is now in Ditsobotla. Isebe lobambiswano kuRhulumento, ukuHlaliswa koLuntu neMicimbi yeMveli eMntla limile kwelithi lo manejala uthunyelwe kulo masipala ukulungele ukuwenza lo msebenzi. Uthapelo uthi ukuthunyelwa kukaGqirha Bole kulo masipala kungasombulula iingxaki zokungarholiswa kwabasebenzi. Abasebenzi kunye nooceba baxelelwe ukuba baye emakhaya emva kwesithembiso sokuba baza kubhatalwa namhlanje.